ya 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 ya. Kamene korada bako salena managede parado salia da balagada. Emane korade bako sidi andelebede koshada bayaba. You are God, you are not a man. Oh shade bala balagada gada. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we lift you high. Father, we lift you high. For who you are. We are here just to say thank you. We are just here to worship you and to lift you high. Father, we know that you are God of our life. You are God for situation. You are God for times and seasons. Leme koraze kota la balaga. Afi sia fi ko le kpɔm tso fifi dzia, medi be nakɔ gbe dzi, nakɔ gbe dzi fifi la. Kɔ gbe dzi, kɔ gbe dzi, kɔ gbe dzi. Abe koraze ne mana gada balagada. Iro sane kode mana mana gada balagada. Shebre gade balabala balagade managana. Eme gozale gade kapaya kapaya. Emanene no no mane korada balagadia. Jele manana na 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 mana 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 koda balada la rosia. We call upon the spirit of worship. We call upon the spirit of worship. Father, we want to enter into the throne room. We want to enter into your throne room, Lord. Le mane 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 mane. Ile bregada balagadi balagada balagada. Ile managada gana managana managana no shalaba. Akande gede kaparano sagada baya. Igreso sane mana. Epe adena managora baya. Tina manana no ya. Irezane katuka paradea. Vele kerazene mana mana korada balagada. Iya mama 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 mama. Iya mama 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 mama. Ewenye mawi de mavomela. Ewenye mawi de mavomela. Mieko subo subo na. Mieko subo subo na. Mieko subo subo na. Le mane mana mana. Ale mia subo la. Mi me nyo gake ne gbɔgbɔ la va la, eya ŋutɔ akplɔ mi. Eya ŋutɔ akplɔ mi. Eya ŋutɔ akplɔ mi. Gbɔgbɔ kɔkɔe míehiã na. Míehiã na o. Míehiã na o. Be míasubɔ wò la. Tepera zenona managadi paragedagaba. Ijegrako salaba. Ekuranene mane kapaya dikapa. Eko salega digade bala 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 ko salaba gada. Emene gunu ne managada bala kalo salaba laga. Oh, Jesus na mane koradaba. Oh, I can feel a strong power here. Enezu salika para de kaduza. Jelele na mana mana. Ah, I salute your supremacy, Lord. I salute your supremacy, Lord. I salute your supremacy, Lord. Et nous les donnons au Jésus. Et nous les donnons. Ake paradazoza. Izele manoko shadabala. Ezia soni korada balagada. Koya tosa de mane. Ale kurazaka da balagada. Oh, kasola da balaba. Ale mana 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 mana. Shogadika parada dozika tuda balagadi. Ah, kora zenu shata balagadia doshadaba. Holy Spirit. Ah. Eh. Koni manazara. This afternoon, I am in the house with our beautiful sister, all the way from the States, United States, right? And she's here by the grace of God. She's in town for some one or two things, and then I just arrest her to come to Elevation Worship so that we can worship God together. This is the ever winner that you have seen every time at the comment side. She's the one. She's the one. This is the beautiful sister that we have. And I know this afternoon, as you're watching us, God is about to use her for us. And then I believe that whatever God has deposited in her shall come out this afternoon for your good. One thing that I need from you is your faith. Nothing but your faith, and accept her. Accept her. Any song that he lifted, Let us all enter into it and worship Elohim. See, mi míele subɔ amegbetɔ Mawu míele subɔ. Ta ne kɔ eƒe gbe dzi la, mía katã míage ɖe eme. Elevation worship followers o. Mía katã míage ɖe eme all over the world. Míakɔ subɔsubɔ ana Yehowa le ŋdɔkutsu ya. Ta eya kpe ɖe mía ŋuti míage ɖe mɔ be xɔxɔnu. Hallelujah. Abe ale yi ke míyina kokokoko ne la, medzi be na partager lien kple nɔviwò ɖe. Share the link with your friends and let it be a blessing to your friend. Or tag a friend, a friend at the comment side. Tag a friend name at the comment side. Do this, do this in 2 minutes. In 2 minutes. If you really love Jesus, if you really love this ministry, come on, just share the link, partage le lien avec tes amis. Come on, come on, come on. Do this in 2 minutes. See, as we are coming here this afternoon, yesterday night, as I was praying, the Lord has given me a topic that we are about to speak about it in elevation worship. See, affliction will never come the second time. Affliction will never come at the second time. Enu yi ke dzɔ ɖe dziwò la, dza ma dzɔ ɖe dziwò. Fukpekpe yi ke me to le magadzɔ ɖe dziwò ke o. Eye wodzɔ ɖe dziwò va ya, ele wɔnɔ sɔ megadzɔ ɖe dziwò ke. It won't appear the second time. So after worshiping, we are going to pray seriously. The affliction will never repeat, will never repeat again in your life. In the name of Jesus. Come on, lift up your voice and worship Him. Open up your mouth now. Open up your mouth now. A shout mouth is a shout destiny. Open up your mouth. Open up your mouth. Open up your mouth. Open up your mouth. Gelemane koradabakadabada. Ah, ah. Wòe nye Mawu. Ame aɖeke mesɔ kpli wò. Míasubɔ, míakafu wò. Wòe nye Mawu ima. Ah. Mebe wòe nye Mawu. Ame aɖeke mesɔ kpli wò. Masubɔ wò, makafu wò. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Mebe wòe nye Mawu. Ame aɖeke ɖeke ɖeke mesɔ kpli wò. Masubɔ wò, Lord, eye makafu wò. Wòe nye Mawu yi mavɔ. Daddy masubɔ wò, oh Lord, makafu wò. Eh, wòe nye Mawu yi ma. Eh, masubɔ. Alemane karadaba. Ye makafu wò. Yesu ye wòe nye Mawu yi mavɔ. Masubɔ wò. Karane manana na mana mana. Ye maka. Wòe nye Mawu na wòe nye Mawu. Kozale na mana. Amana na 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 na. Eh, wòe nye Mawu. Ame aɖeke mesɔ kpli wò. Masubɔ wò, makafu wò. Eh, wòe nye Mawu yi ma. Mebe wòe nye Azebaot. Ame aɖeke mesɔ kpli wò. Dadie masubɔ wò. Omenene managada makafu. Wenye Mawu na wenye Mawu. Yima. Eh, masubɔ, masubɔ wò. Eh, ya, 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 makafu. Yesu ye, wenye Mawu. Ma, hey. Masubɔ. Oh, manekara na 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 na. Wenye maunami. Subwe, subwe, subwe. Eh, masubo, wo, masubo. Anane manekora maka. Oh, pane manena manekorada. Wenye mauima. Wenye mau, wenye mau, masubo. Eh, makafu. Wenye mauna. Ayama na na na. Sola balagada. Masubo. Makafu. Dadie wenye mau. Ane na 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 na. Hey! Wenye azebat. Ame aɖeke mesɔ kpli wò. Daddy masubɔ. Eye makafu wo. Wenye shalom yimavo. You are our peace forever. Masubo. Ayana nene mene nene maneno na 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 ya. Wenye mauima. Ah, Osana mama subo. Hale manene ne makafu. Oh Lord, wenye mau yima. Subo subo nitakuja masubo. Oh manena na na. Wenye mauname. Ozale manana. Ameni ano shalom. Oh masubo. I will bow down to your master. I will bow down to you, Lord, day in, day out. Anema sha. Masubo. Ah. Halakasala bala bala. Yohanes wɔ yi ke kpɔe la yi dze anyi ɖe eƒe afɔnu abe ame kuku ene eye kpɔe la yi dze anyi ɖe eƒe afɔnu abe ame kuku ene makafu wò woe nyi Mawu yi mavɔ he masubɔ hani mane na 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 o sagade la la balagada. Wenye mau yima vome wenye mau yima vome wenye mau yima vome wenye mau yima vome wenye mau yidema vome wenye mau yima vome we wenye mau yima vome wenye mau ayima vo wenye mau yima Yima mebe wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Hey! Wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Wenye mawu yi ma. Wenye Zebaot yi ɖe mavɔ me. Anamanaka. Wenye Rafa yi ma. Hey! Wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Wenye mawu yi ma. Wenye mawu yi mavɔ. Firi bɔfo Nyankopɔn wenye mawu yi mavɔ me. Ah! Wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi ma. Oh, from everlasting to everlasting, wenye mawu yi ma. Yi mavɔ me. We wenye mawu nana yi ma. Wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi ma. Masubɔ wo eye makafu wo wenye mawu yi mavɔ me. Ah, masubɔ eye makafu wo wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Anenusa. Wenye mawu yi mavɔ me. Wenye mawu yi ɖe mavɔ me. Míetsɔ bubu na wò. Wenye mawu yi mavɔ me. Bubu analevi la. Bubu analevi la. Alevi ametakpɔla. Bubu aneda. Alevi dɔmenyotɔlɔ. Bubu anale. Ah, Alevi, Alevi o, Alevi o. Open the floodgates in abundance and cause your rain to fall on me. Open the floodgates in abundance and cause your rain. We're in your presence. Let it rain. Lord, your rain. Let it fall on me. Oh, mama, mama. We're in your presence. Let it rain. Anekorada. Lord, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, ne, ne, ne. Lord, your rain. Let it fall on. Oh, ne, na, na. We're in your presence. Let it rain. Oh, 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 oh. Lord, your rain. Let it fall on me. Open the floodgates. Oh, in abundance. And cause your rain to fall on me. Baba, open the floodgates in abundance. Oh, manikadaba. And cause your rain Hey, na, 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 na. Sing it with me. to fall on me. Sing, Baba, Baba. Selemane na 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 managadia. Baba. Oh. Sing it, Baba, oh, Baba. Oh. Anemane korada balagada. Baba, oh, Baba, oh. Let the rain fall on you. The rain of progress, the rain of healing. Baba, oh. Hey. Ah, Baba, oh. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si nèdi. Oh. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Come on. Ale si nèdi. Dzi, dzi la ferme. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si nèdi. Yesu ye. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si. Anyi menye. Mele asiwò me. Amegbetɔ ye menye. Nye menya nu si mawɔ. Tsɔ nu si ne. Eh, ale si. I am desperate for you. Anemaneko salaba. Gaze on him, gaze on him, gaze on him, gaze on him. Ananana tsɔ nu si nèlɔ̃. Eh, ay, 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 ay. Ale si nèdi. Oh, mama, mama, mama. Eh, ay, ay, ay. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si nèdi. Kristo, tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si Kristo nèdi. No prendo que, no prendo que. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si. Keke wa bɔ na gbɔ tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si wò ya nèdi. Menya le Kenya me dzi o. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ee ale si. Aƒetɔ tsɔ nu si nèlɔ̃. Tsɔ nu si nèlɔ̃. Ale si nèdi. O mane koradaba. Oh. We are about to receive our sister. Anema zeko savagadia parada. Igreko salagadila managada. We are about to receive our sister. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Whatever you are waiting for is coming on your way right now. Eleko salabala, in this worship is coming now, is coming now, is coming now, is coming now. In 1 minute, lift up your voice again and begin to bless the name of the Lord. Ore mana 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 kor salabala balaba. Oh, be lifted, be lifted. We lay our crown before you, Jesus. We lay our crown before you, Jesus. We lay our crown before you, Jesus. Kado salamana gadagaba. Oh, come on, my sister. Oh, Be lifted yes, Lord. above all other gods. Yes, Lord. Yes, Lord. We lay our crown Ah, and worship Worship you. Oh, Kazoli Gada. Oh, be lifted Lifted. above all other gods. Yes, Lord. We lay our crown We lay our crown. and worship. Ah, Oh, glorious God. we praise your name. Ah, We lay our crowns. and worship you, oh glorious God. Oh, glorious Father, we God. worship. We praise your name. We lay our crown head and and worship. worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious God, we We praise praise you. your name. We lay, we We lay our crown and And worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious We God, worship, we, we praise your name. We lay our crowns And worship you. Hallelujah. Oh, Can you just worship him? Can you lift his Oh, name God, up? Bejina Subo, God, Bejina Subo. Father, we worship you. Aƒetɔ subɔ. Father, we We worship lay our crowns, because oh, of who yeah. you are. Worship you. Because of who you are. Father, we give you praise. Lord. Father, we give you praise. Father, we Present myself worship as a you. living We sacrifice unto you, Lord. worship you. I We present myself as a worship living you. sacrifice unto We you, Lord. I worship present you. myself as a We living sacrifice. worship you. We worship you. We worship you. We We praise. worship you. We We worship lay you. our crowns. Hey, worship you. Oh, Shalagada. Wenye jidula nami. That's who Jesus is. That's who Jesus is. Wenye Sing it, my sister. katula Hey, Jesus. nami. Yeah. Oh, Yesu. Father, we call your name. Jesus, Jesus, Jesus. Wenye Wenye jidula nami. Yes. Wenye power Power nami. Lama sandi Oh, Nemanagadaba. Wenye atula nami. Oh Yesu, eh. Yesu. Ah. Yesu. Oh, Wenye jidula nami. Listen. Wenye kofala Kafala. nami. Elle fa fifila. Ah. Elle fa fifila. Wenye La vie akofala Oh, nous fafa le pawoji. Oh, ne mana mana. Yes. Hey, kola na mana mana gana mana mana. Ah, Chidula, chidula, Oh, lo. shagada bala bala gada ba. Wenye akofala Okay, mana na sha. nami. Oh, Yesu, yeah. Yesu. Ah, Yesu. Ane na na na. Wenye akofala Oh, God. nami. Hey, yeah. Wenye akofala Oh, sing it, sing it, sing it. nami. Afisa fika le kombe china G G G G G. Wenye China kome G G G. Come on. akofala Hey, Perosa. nami. Lift your voice and cry loud. Yesu. Call his name. Call his name. Wenye akofala Ah. nami. That peace is coming into your heart now. Yesu. Call his name. Aye koradaba. Yesu. Alemanamana. I've got Father. Oh, kusale kabala bala. Yes, Lord, Zebaoth. Zebaoth, that's his name. Zebaoth. Ole palako salaba. Zebaoth. Arona. Oh, yes, yes. Call his name. Yes. Call his name. Korana mana mana mana. Yes. Oh. Wene abawola na ye kwenye Oh, Yesu shala la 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 la. jidula Aleno Yesu saketo radada. akafala Yesu Aha, aha. ametakpala Yesu Asheka parada. akafala Yesu Keno na ne enye mana. jidula Yesu Kamparado. Ah, enye jidula Ane sula. nami. Oh. Oh Yesu. Come on, sing it, sing it, sing it. Come on. Yesu Yesu mwenye mwenye jidula jidula nami. Oh, yeah, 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 yeah. Yesu. Yesu. Can you call his name? Yesu Oh, miele yo. mwenye Jidula, jidula nami. Ah. He got time and seasons in his hand. Alemano zikatora da bagada. He called for light out of darkness. Ah, you are seeing the light now. The light is coming. to you. He's not a man. He's not a man. He's not a man. He's not a man. But he has chosen Chosen me to call me his own. Alekora da bagada. He got time and seasons in his hand. He called for light out of darkness. Yeah, he don't need a man to be the God he is. But is his mercy. He called me his own. Oh, you are God. You are God From, from beginning to the end. There's There's no place for argument. for it. You are God all by yourself. Oh, you are God. He is God from beginning to the end. There's no place for argument. Oh, You are God all by yourself. You are God from January to Aleko December. sabalagadias. There's no place Nobody for can argue. argument. For you are God all by yourself. Alemaneko Hey. salagada. Oh, you are God. You are God. From January to December. There's no place for argument. Ayamanamanamana. You are God by yourself. You've got times and seasons in your hand. You call for light out of darkness. Out of darkness. You don't need a man to be the guy you can be. Ah. But you have chosen to call me your own. I love this song. You've got times and seasons in your hand. Seasons in his Oh, Keranamanama. Hey. Hey, you go for light out of darkness. Hey. You don't need a man to be the God that you can be. Oh. You have chosen me to call me your own. You've got time, say. Time. Hi, And Ayamanene no shadaba. seasons in your name. Ekusala katika balagada. Oh, Hey. you, You go for light light. out of darkness. You don't need any man. You don't need Oh. a man to be the God you Ay, are. ay, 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 ay. Ile mancha You shadaba. have chosen Chosen me to to come. call me your. That's why I sing. You are God You are God. from beginning to the end. There's no place for arguments. You are God all by yourself. And nobody can argue you for what you have done. You are God You are God. from beginning to the end. Oh, There's no place for arguments. You are God all by yourself. I am a no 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 no. You are God from beginning to the end. There's Oh, no sure. place for argument, and you are God all by yourself. Jehovah turned my life around. He has turned my life around. He has made a way when there is no way. way. Jehovah has the Has final. a final You know this song, sing it. say. He turned my life around. He turned, he turned, He has turned my life around. Hey, he has made a way. Where there is Oh, no way. mana-gadabalaba. Jehovah Yes, has the final say. Who has the final say? Jehovah has the I want you to sing it in the house. final say. Who has the final say in your life? Jehovah. Jehovah It's only Jehovah. has the final say. Who has the final say? Jehovah. has the final say. Who can speak into your life and your life will come as is. Jesus. Aranamanamanamana. Oh, It's all about Jehovah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jehovah The name above all has the names. final Oh, say. Jesus. Who can give you peace? Who Oh. can give you joy? Who can give you that job? It's all about Jehovah. It's all about Jehovah. Yes, Lord. Jehovah. Jehovah. Has the final say. He has turned my life around. Turn it. He turned my life Son around. Oh, He made. there's a way where there is no way. Oh, mama, mama, Jehovah. Hey, Has the final. He has turned my life around. Yeah. He turned, He turned my my life around. Oh, Oh, he makes the way. He makes the way. Where there seems to be no way. Ah, Jehovah has the final say. You made a way when my back were against the wall, and it looked as if it was over. You made a way, and I'm standing here only because you made a way. Father, you made a way. I am standing here You're standing here. only because you made a way. You made a way. I am standing here only because you made a way. And you move mountains. You move mountains You cause wars to to fall with your power. With your power. You perform miracles. Miracles. There is nothing There is nothing that is impossible. I And we we are are standing here Only only because because you you made. made. You move mountains. Move mountains. You cause walls to fall with your resurrection power. Yes, Lord. You perform miracles. There is nothing There is nothing that is impossible. I We am are standing standing here only only because because you you made. made. I am standing here We are standing here only because only you made. because you made. We are We are standing here standing here only because you made. only because, We are only because, singing here only because, only because, only because you made. because you made. We are singing here We are only because only you made. you made. We are dancing here Only because, Only because only because, you made. only because, We are clapping here only because only because, we are standing here only because you made. You made a way. I am We are standing here only because you Only made. because You are we standing here. Hey, only because you only made. because You we are standing. standing Eh, na, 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 na. here. Only Only because. because you made, you made, you made a Anena mana mana no way. shalaba. Only because Only because you made. you made. I am standing here. If it hadn't been you, where would I be, Jesus? I am standing here I am standing here only because only because there's one of your sons that I love so much. you made. Amenuveve. Amenuveve. Yesu pa amenuveve to ma tele me la. I don't know where I mount or I would have been. I don't know where you ever you will be. Somebody that is watching this right now, without the grace of God, the abundance of the grace of God upon your life, I don't know where you will be now. So my sister will sing this song, and then I think we will. The time is up. Is the time up? Okay, then my sister will lift up this song, and we'll see enter into 2 or 3 songs. Then I think God would do a miracle in your life by the grace of God. Come on, lift up your voice. Yes, Lord. Yes, Lord. O sọgbọ. Ah, Edisio Yesu du. ah. O sọgbọ. Many, many things you have done, Lord. Yepamenu veve anabe mielagbe. Dosio Yesu o sọgbọ. Yes, Lord. Dosi Yesu Dosi Yesu. o sọgbọ. What the Lord, what record? Avasio Yesu onam Yeah. sọgbọ. Wamenu veve. Veve anabe melagbe. Oh, Dosione wanamo sọgbọ. Ah, Edosio Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. O sọgbọ. Ololo, okeke, what record? Etisio Yesu Ah, na, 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 na. O sọgbọrọ. Wamenu veve. Menu veve anabe melagbe. Oh, Dɔsio Yesu Eh, sɔgbɔ. Amenuveve, amenuveve, It's all about the grace of God. amenuveve, Amenuveve. Yehowa miragbe. Oh, na, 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 na. Amenuveve, amenuveve, Amenuveve. Yesu, amenuveve. Oh, shalabala. Yena yelagbe. Wamenuveve. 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 Oh, Yehowa miragbe. Amenuveve. It's all about heaven. Yesu pe amenuveve. Yeah, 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 Amenuveve. Yehowa amen. Dosone wana mo. Sing it, sing it, sing it. Dosio Yesu Hey. o sagboro. Na, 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 na. Amenu veve anabe mielagbe. Dosio Yesu o sagboro. Wamenu veve na melabe. Dosio Yesu. Na nye dosi ke Yesu oso. O sagboro. Wamenu veve na melabe. Mielagbe. Dosio Yesu. Eh. O sagboro. Wamenu veve na melabe. Dosio Dosio Yesu. O sagboro. Wamenu veve na melabe. Oh mane koradaba. Eva, Eva. E eha eha tɔ keke le dzime na wo. Eyi ke esia yi ke ne to nane me alo nane bi adzɔ ɖe dzi woa le wɔwlɔ ƒe wò kame ɖe gbe ma te kpɔ o wa egbe amewo le kpɔ mi vɔa le wɔwlɔ ƒe wòa ne edo ha ya ɖa le ma dzime gblɔ be Mawu wɔna nu gã ɖe na yi eha nyanya ye o ha manyamanya ye o nyanye menya o gake eha ɖe nanɔ asiwò le nuwɔwlɔ me ke ne nua sesẽ na wo enuwo do ga na wo la wokɔna gbe wò dzi dzina haya dzina haya na Mawu le wɔwlɔ ƒe o menya be enya ha yi ke gblɔm le wò ŋutɔ ne nya ha yi ke le dzime na wo ne nuwo sesẽ la ne kɔna gbe wò dzidzi ne o ne ko sadabalagada. Oh, that's this la kapara. Oh, shalabalagade usiyanamana. Sing it, sing it, sing it. Ooh, yeah, yeah, yeah. Inemane koradaba. Shadabalagada. Lenene manama. Aleko, sing it one more time. Nyemavonane. Oh, Madu, Madu, Madu futolaji, Godo, Madu futolaji, Godo. Mekale sika avance seno, Madu futolaji. Aye, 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 Miadu futolaji, Miadu futolaji, Godo. Miadu futo. Miadu futolaji, Godo. Oh, mane Amene na managada. Nyadu. Se ne big le gbɔ fifi dzea, midza wɔ acte prophétique le fifi dzea. Ne ame ɖe le gbɔ alo le dɔ me ye o, wòle xɔ me ye o, afi sia afi ko wòlea, alo mate ŋlɔ nu tsɔ oa, meya gblɔ nya ɖe nɔ fifi dze. Affliction will never repeat itself for the second time in your life. Affliction will never repeat itself for the second time in your life. Nu sia nu me ke to ne le fifi la ya. Se nyagblɔɖi be atike mi dza wɔ ye nye be edza tsɔ wo ma. Nu sia nu ke le dzɔ ɖe dzi woa abe wo ma ke le nye agbalẽ fifi dzia. Ŋlɔ ne ɖe yawo dzi. Ŋlɔ ne ɖe ame yawo dzi. Wotsɔ ya sɔ biki fi dze. Wòle aŋlɔ nu kom gbalẽ dzi be akpɔ le agbe me oa. Wòdze aŋlɔ ɖe wo ma dzi fifi dze. Aŋlɔ si be ame tɔn ne. Ekpɔtɔ mi ti vi ɖe ko mi la dzo. Ŋlɔe ɖe wo ma dzi. Eya nye kudo Eva mi dza se. Ŋlɔe ɖe wo ma dzi. Nu sia nu ke megadzi be yeakpɔ le eƒe agbe me o. Esrɔ̃ maɖemaɖe ya, vi madzimadzi ya, dɔ makpɔmakpɔ ya, afi ɖe le vewò ya, atete ɖe anyi ɖe le wò agbe me ya. Edza ŋlɔ ɖe wo ma dzi fifi la, eye mídza do gbe ɖa le atmosphere ya me be Yehowa ne wòaxɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Menɔ te kpɔ le mídza me ve ɖe me. Ŋlɔe ɖe wo ma dzi, ŋlɔe ɖe wo ma dzi. Ne mate ŋlɔ nu o la, nenɔ tame na wò ŋutɔ fifi la. Ebekura na makataya. Edzekate parada salakatagada. Anema na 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 na. Anema na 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 na. Nahum chapter 1 verse 9. Affliction will not repeat itself for the second time in your life. Affliction will never repeat itself for the second time in your life. Amen. No other comments No affliction, no affliction, no affliction, no affliction, no affliction. Kepa yadapalaba. Na no ngrevoa. Nu sia nu me ke to no lea, oŋlɔ ɖe wo ma dzi vɔ. Míedza ze le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míedza ze míeya kake be maga repeat le agbe me o. Enu ko ŋlɔ ɖe wo ma dzi be ma wo ŋgba dzi be na va kpɔ oa. Míedza ze le dɔkutsu ya. Ne míele ze le fi ya, ele ze le gbɔgbɔ me. Ele kaka le gbɔgbɔ me. Ele ze le gbɔgbɔ me. Bring it up, bring it up. Ele ze le gbɔgbɔ me. Ele gba le gbɔgbɔ me. Ele ze le gbɔgbɔ me. Ele gba le gbɔgbɔ me. Ebe kuradaba. Míeze affliction ɖe sia ɖe. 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 Míeze numetoto baɖa ɖe sia ɖe. Míeze le Yesu ƒe ŋkɔ me. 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 Ze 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 ze. Míeze le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Affliction magbagba wò agbe me o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míenɔ tɔwo ƒe dɔwɔnawo. Míetɔ dzo. Míetɔ dzo. Míetɔ dzo. Any stubborn problem in your life. Any stubborn problem in your life. Stubborn problem. Stubborn problem. Wow. We set them ablaze. We set them ablaze. We set them ablaze. We set them ablaze. In the name of Jesus. Kebaya doka shaka pada dana managada. Leka sola gadaba. Say, Omane omno ne kpele ya dzi o. Omane omno ne kpele ya dzi o. Ekora da balaba. Nu sia nu ko le dzi me ne va me le ƒe agbe mea. Sɔ bik na ŋlɔ ɖe dzi. Ŋlɔe ɖe dzi, ŋlɔe ɖe dzi. Alo ne mate ŋlɔ nu oa, nɔ imagine le susuwò me. Nu ko le dzi me ne va ƒe agbe mea. Enu tɔxɛ ame tɔn ɖe le agbo me. Ko le dzi me Mawu ne wɔ ne le ƒe ya me. Ŋlɔe ɖe wo mawɔ dzi, ŋlɔe ɖe wo mawɔ dzi. Ŋlɔe ɖe wo mawɔ dzi, ŋlɔe ɖe wo mawɔ dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne wòle kpɔm le portable dzia, medzi bena be nakɔ asiwò ɖeka ɖe ada ɖe portable dzi va. Ne wòle kpɔm le écran dzia, medzi be nakɔ wò asi Ada ɖe écran dzi. Medza do gbe ɖa ɖe ta o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medze klo. Medze klo. Medze klo. Meɖe kuku na Mawu be enu sia nu ko ŋlɔ ɖe wo ma dzia la, Yehowa ne wɔ aʋa na wò. Yehowa ne wɔ aʋa na wò. Yehowa nena be wòakpɔ mevava le wò egbe me. Medze klo ɖe tawò. Medze klo ɖe tawò be Yehowa ne wɔ aʋa na wò. Esrɔ̃ yio le dzi ele va me. Eviwo le dzi ele va me. Edɔwo le dzi ele va me. Ministère na yi ŋgɔ ya ele va me. Ami sisi le dzi ele va me. Gbagbadomo le dzi ele va me. Ega ƒe nya yɔ ele va me. Medze klo ɖe tawò. Medze klo ɖe tawò. Eye meɖe ku ɖe Mawu ɖe tawò be Mawu ne wɔe na wò kaba. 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 Ke kura damana. Shada balagada. In the name of Jesus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva me le wò agbe me. Eye Kristo ɖu dzi na wò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medzi be le 24 mea enye tsɔ Saturday 24 mea Mawu de wò nukunu ame ame atɔ̃ ɖe ko eyi ke wole kame kpɔ tso kaka na fifia oa ame ame atɔ̃ le 24 me ke ŋgba ƒo minuia Mawu dza te na agbe wò ɖo ɖe eɖaseɖiɖi ya me nenɔ te kpɔ ɖaseɖiɖi ya le wò agbe me ela va me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me Yesu bɔ le amen amen ne mianɔ dzia miayi dzi kakakakakakaka ha but elevation worship followers meka ɖe dzi bena be míabe sister Eva enye yayra na wò le ŋdɔ ŋdɔkusu ya ta afi sia afi ko lea ŋlɔ be sister Eva winner sister Eva winner God bless you just type it at the comment side sister Eva winner God bless you sister Eva winner God bless you God bless you my sister God bless you God bless you God bless you God bless you in the name of Jesus. But I just want to ask you one question before we go. We still have some 2 minutes, right? I just want to ask you, ask you some question before we go. Mawu subɔsubɔ ɖe ele ele facile nɔ kpɔa wòle to ɖo mea kɔkɔ Kristo kpɔa nusanu yina ele yi miɔ parce que ne kemi kpɔ ɖo ya ekpɔ be nusanu le yi miɔ le agbe me ne nusanu le yi oa ɖe ne eyi ava sesẽ aɖe ɖeke wòwɔnɛ ɖo ɖeke ame kawo gblɔnɛ na wò ɖeke be yina ɖo akɔ do dzi ƒo na ame ɖe ke le kpɔ mi ke le to ɖe me fi yɛ nu ɖeka me va kpɔ be nyɔnuwo tona nu me sugbɔ nyɔnuwo sena veve sugbɔ nyɔnuwo nuwo dzɔna ɖe dzi wo sugbɔ abe nyɔnu ene aɖe nyɔnu ɖe le kpɔ fifi dze ke etsa le to nanewo me etsa le se veve ɖewo nya kae nate gblɔ nɛ. Made dzi ƒo na ame ɖe le gaƒoƒo ya me. Okay. Be magblɔ na bena Mawu yometitiam fa o. Mfa o. Tetekpɔ la va. Yometitiwo la va. Oh. Eva ɖo na gaɖomɔ la be ah ne do na anyi. Voa. Oh. Dima kan Le le wo ŋutɔ tsɔ va gbɔ va ɖo na gamɔ dze be ne na anyia. Wow. Egɔme be ewu o. Ah. Ewu o la na anyi afɔ via kaka va be o. Eke ya ɖo wɔe ɖo. Voa. Ŋɖe va na. Egɔme bena Yesu le mewò ta. Etrɔ ƒona tame na me be ka ɖo dzinye. Eh. Ka ɖo dzinye. Christ in us the hope for our glory. Right. Kade kaparadai. Donc ama to nɔ afi ɖe kpekpe kolia. Kan nu ke mɔ ɖe. Kan yometiti o. Ma kan ɖo dzi nɔ abe Mawu ba me nene. Be kan ɖo ya ma ɖe. Kade dzi. Ka ɖe dzi. Oh. Ela wɔe nɔ. Amen. Amen. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Edzɔ dzi na mi lo. Edzɔ dzi na mi be nɔ va mia gbɔ. Le ŋdɔkusa parce que eka godo kpo nɔna gasiagame. Va akɔ ya Mawu nana kaka ko va dzɔ me kpɔm va lom va dɔm va program ya eye wòzu yayra na mi wònye yayra na nye ɖeka le program ya me eye meka dze be nye yayra na ame gbogbo ɖe yi ke kpɔ mia. Ah, ke ŋgbe mia dzɔa medzi be ayi yebe channel tsa dzi yebe YouTube channel dzi Eva Winner Ministries right ayi na abe subscribe na yebe channel hã eye eɖe ha yi ɖe to ko da ŋkɔ be Victory Victory be ha ya oh cool man nigga it's a powerful song it's a good song. Ah, ne mazokata. Eye mka ɖe dzi bena be ne wo Victor li charge ha ya. Nɔ ƒoe se. Ne woɖe ha to zi ɖeka eye woƒoe zi ɖeka ko bena be yi ŋkpɔ ɖe kpe le mo wa, eha mate ɖu dzi na o. Nu ke nyanya mɔ na nye bena be I keep playing the song in my car. Play it, play it, play it. Ke ŋgbe mɔ va nana révélation ke le ha me. Mawu va nana nam eye va nyana be yɔa. Ke révélation dza mea gblɔ nya ɖoa. Alors baby ame ke ŋutɔ kpa ha ŋutɔ tsã révélation wɔm sosi o. Donc ayi hafi télécharger ha wa anɔ ƒoe anɔ ƒoe. O la yɔ Eva aɖi ɖase nɛ. Amen. Ɔse gɔmea edze míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Eye meka dzi madzudzɔ ɔla ɔla trɔ dzo alo. Eye no yia ŋdo gbe na ame sia ame, ŋdo gbe na srɔ̃, ŋdo gbe na ɖeviwo. Eye eye ɖevi sesẽ ame eve ɖe le si tɔka. Ŋdo gbe na wo keke eye ŋdo gbe na client keke ke wɔna dɔ le gbɔwoa. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Eye Celine, ɔɔ Celine wòle kpɔ Eva le fi alo. Mawu ne yra gbogbo ɖe eye Mawu ne ɖu dzi na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Eye medzi be nakpe ɖe mía ŋuti le program ya me. Ao, Eva wòkpɔ fi ekpɔ leke mi le zãnu yɔ ye. Ehiã be ame ɖe nakpe ɖe mía ŋuti, kpe ɖe mía ŋuti. Zã ga wòsɔ kpe ɖe mía ŋuti be ne míate ma yi dɔ ya dzi awɔe nyuie ɖe le Yesu. Wòle wɔe xoxo lo eye mía be wòle agba wɔ wu nenea. Ɛ wò ke le kpɔ ma o wowɔ nɛ xoxo ye wòle agba wɔ wu nenea. Mawu le kpɔ ahua kpo le ŋgɔ na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Mawu ne ɖu dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔme. Menɔ te kpɔ ɖaseɖiɖi o lo. Menɔ te kpɔ ɖaseɖiɖi o le Yesu ƒe ŋkɔme. Nɔnpa ko le funu wòle te wɔ timɔni e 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 flus kudo tɔ keke eye Mawu la yrɔ gbogbo ɖe le Yesu ƒe ŋkɔme. Fi ɖe gbe ke gbɔna la, ne Mawu gave mía nu la, míagbanɔ kame. Mawu ne yra wò nyanyui eye Mawu ne yra Cross, Mawu ne yra Eva, Mawu ne yra ame sia ame ke le kpɔ ma. Melɔ̃ mi so dzime dzime veve ɖe. Milɔ̃ milɔ̃ ministry ya eye mi le partager, mi le subɔ Mawu le me. Mawu ne ɖo teƒe na mi gbogbo ɖe lo. Miabe yiwo mi ku la, Aƒetɔ la la ɖo teƒe na mi le Yesu ƒe ŋkɔme. Fi ɖe agbe la, míagado go le Yesu ƒe ŋkɔme. Bye bye, bye bye. God bless you. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, we give you glory, we give you praise.